engem Interview den Deche Félix Steichen, ass Dechen am Dekanat Zentrum. Haut de Moie sidd Dir hei gepilgert, ouni Pilger, ouni Leit, ouni Kanner, ouni Erwuessener. Wat huet dat fir dech bedeit a wéi hutt Dir Iech dorobber virbereet? Also mäi Gedanke war, mir komme wierklech am Numm vun de Leit. Mir hunn d'Chance, zu puer däerfen hei ze sënn, net an eisem Numm, mee an hirem Numm. An esou hunn ech dat ganz déif empfonnt. An dowéinter war et mer wichtig, datt mer an eisem Dekanat bëssen all Gemeinschaften, all Paren och kënnte, sou gutt et geet, ebe mat 20 Stéck, ze representéieren. Gëtt et ee speziellt Uleies, wat s du haut virun den Hunn Gottes bruecht hues? Jo, dat wat de Gamaliel gesot huet, dat wat vum Herrgott ass, kann net futti goen. Dat ass mer elo ëmmer duerch de Kapp gaang an ech duecht, du kënns esou heihinner mat deem do Gedanken an dat sees de hier, datt dat wat vum Herrgott an eise Paren ass, net kann dout ginn. Merci Félix an nach eng schéin Oktav. Merci.